Ad twalim taqaɛet-agi n zzit, tebɛ-iyi di la vidéo-agi, ad twalim amek i d-teffeɣ. Neẓra nekkni di Larebɛa toujours Maroc rɣant. Dɣa ass-agi rziɣ-d ar Lmersa, usine-agi d-yezgan deg ubrid Uẓeffun. Ass-a ad awiɣ ciṭuḥ n zzit i wexxam-nneɣ, wa wen-d-filmiɣ amek i d-ssufuɣen zzit-nsen. Étape tamezwarut, ad nesmar azemmur ar ugermuj, ara t-yessalin ar iɣuraf. Mi d-iruḥ ar iɣuraf-agi ad tettwalim dagi, azemmur-nni akk ad yeẓḍ. Après ad iruḥ ar umilunjir chargeur-agi, neɣ akka i s-qqaren, ad yernu ad yemilunji dagi. Après ad yali ɣer daxel uceryu, di tesnatin ta ar ta. Lukan ad twalim l'étape suivante akk i yi-d-iɛeǧben, dagi ad tɛeddi akken ad teɛṣer zzit-nni, ad twaliḍ akk zzit-nni tettquddur. Après di teḥḍent ad d-yali akken ad iruḥ ar uséparateur, aman ad ruḥen weḥd-sen, zzit ad ruḥen weḥd-sen. Après ttɛemmiren-t ar daxel ibidunen akkagi daxel tmezzegt-agi, akken ad d-yeffeɣ zzit. Teẓram acḥal ferḥeɣ imi xedmeɣ l'expérience-agi, ḥusseɣ iman-iw d taqbaylit. Nekkni s Leqbayel ad k-tini walbeɛḍ n wansi i tessneḍ, n Tizi Uzzu, akani zzit uzemmur. Agi d-teffeɣ zzit-nni umi qqaren Leqbayel d ddwa n kullec. Kunwi ma d agla tebɣam ad d-taɣem zzit, ad wen-d-propoziɣ ihi Lmersa-agi usine-agi. Lukan tellam yid-i ad tesriḥem rriḥa n zzit-agi. Wa s-iniɣ i yemma-s, yesɣezf Rebbi di leɛmer-im, wa ad icebbeḥ Rebbi tifettusin. Nettat akk i d-yeswejden rrezq-agi i les clients-nsen akken ma ad ruḥen rḍen s zzit-nsen. Ma d kemmini ma d agla t'intéresse tebɣiḍ ad taɣeḍ zzit, ad tettnadiḍ l'adresse Lmersa yelhan. Confiance zzit-ines telha, ad m-d-ǧǧeɣ ihi lkunt-ines dagi, et j'espère teɛǧeb-awen la vidéo n wass-agi. Bisous, bisous. Arrac zzin-d i temɣart, ad sen-tesɣer tiqdimin. Slit.